Литературэм и къызэгъэпэщакӏуэм лъэпкъ щэнхабзэм хуищӏ хэлъхьэныгъэр инщ, абы и зэфӏэкӏыр гъунапкъэншэщ, псом нэхъыщхьэуи апхуэдэм и ехъулӏэныгъэр зыщыплъагъур и тхыгъэхэм ящӏилъхьэ гупсысэхэм я пэжагъ, кууагъым елъытащ, и зэманым и щытыкӏэр къызэригъэлъэгъуэжыфырщ. Апхуэдэ усакӏуэшхуэм литературэм и жанрхэм зрагъэужь, анэдэлъхубзэр ирегъэфӏакӏуэ, лъэпкъ усэ гъэпсыкӏэм хэлъхьэныгъэшхуэхэр хуещӏ. Мис апхуэдэ усакӏуэ щэджащэу щытащ, псэужамэ, мы гъэм зи ныбжьыр илъэсищэрэ пщыкӏутхурэ ирикъу ди къэбэрдей литературэр лъагапӏэм хуэзыша Щоджэнцӏыкӏу Алий ӏэсхьэд и къуэр. Усакӏуэм и тхыгъэ нэхъыфӏ, нэхъ цӏэрыӏуэхэм ящыщщ Мадинэ поэмэр. Цӏыхухэм ар ягу, я псэ зэрыдыхьам занщӏэу гунэс зэрыщыхъуам и щыхьэтщ композиторхэу Балэ Мухьэдинрэ Къардэн Хьэсэнрэ минрэ щибгъурэ плӏыщӏ гъэм а поэмэм япэ адыгэ оперэр зэрыхуагъэувауэ щытар. Апхуэдэ щӏыхь поэмэм и натӏэ щыхъур зэзэмызэххэщ, абы къегъэлъагъуэ лъэпкъым и цӏыхухэм Мадинэ поэмэм хуаӏэ лъагъуныгъэм и инагъыр. Зи тхыгъэхэмкӏи зэикӏ мыарэзыж усакӏуэр увыӏэгъуэ имыӏэу и ӏэдакъэщӏэкӏхэм елэжьырт, ахэр зэригъэфӏэкӏуэным сыт щыгъуи иужь итт. Абы и тхыгъэхэм вариант зытӏущ зимыӏэ щӏагъуэ яхэткъым, языныкъуэхэм ар илъэс зыбжанэкӏэ елӏэлӏащ. Нэхъыбэрэ зытелэжьа, гугъу зыдригъэхьахэм ящыщщ Мадинэ поэмэр. Мадинэ поэмэр мыин щхьэкӏэ усакӏуэр илъэс пщыкӏущ енкӏэ абы елэжьащ, а зэманми къриубыдэу къыдэкӏа къудейхэм вариант зыбжанэ яӏэщ, абыхэм зэщхьэщыкӏыныгъэшхуэхэр яку дэлъщ. Дунейм къытехьахэм ящыщу зыузэщӏыныгъэ нэс зыгъуэтар, нэхъыфӏу зэгъэпэща хъуар 1121 гъэмрэ 1131 гъэмрэ къыдэкӏахэщ. Апхуэдиз зэманкӏи Щоджэнцӏыкӏур абы елӏэлӏэныр, егъэлеяуэ и нэӏэ тригъэтыныр нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъуэми епхащ, а тхыгъэр зытещӏыхьар езым и шыпхъухэм ящыщ зым и натӏэ хъуарщ, и тхыдэрщ. Абы и гъащӏэр зэрекӏуэкӏа дыдэм хуэдэуи усакӏуэм ӏуэхур къритхэкӏыжыркъым, зэхъуэкӏыныгъэ куэд хелъхьэж, абыхэми ар нэхъ куу, пэж, гукъинэж ящӏ. Дэри гукъинэж тщыхъуащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм гъуазджэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Дэбагъуэ Рэмэзан усакӏуэм и юбилейм ехьэлӏауэ Мадинэ поэмэм къытрищӏыкӏа оперэ иджыблагъэ игъэувар. Ар щекӏуэкӏащ музыкэмкӏэ театрым. Режиссёрми, усакӏуэм ещхьу, езым зэхъуэкӏыныгъэ зыгуэрхэри хилъхьащ, ауэ, дауикӏ, и гупсысэ нэхъыщхьэр къигъэлъэгъуэжащ. Ар Мадинэ поэмэм революцэм и пэ лъэхъэнэм бгырыс цӏыхубзыр зыдэта дэкъузэныгъэщ, и мурад, и гурылъ-гурыщӏэхэр игъэзэщӏэну, и насып игъэувыну хуитыныгъэ лъэпкъ зэримыӏарщ. Мадинэ пщылӏыпӏэ итыжкъым, ар щхьэхуитщ, зыми ӏэщӏэлъыжкъым, ауэ и щхьэхуитыныгъэм мыхьэнэ щӏагъуэ къикӏыркъым. Япэм ещхьу ар иджыри хьэпшып щӏыкӏэу ящэ, къащэху, езым фӏэфӏымкӏэ, фӏыуэ илъагъумкӏэ, фӏэкъабылымкӏэ зыри къеупщӏыркъым, ар зыми къридзэркъым. Унагъуэ тхьэмыщкӏэ къыхэкӏами, адыгэ пщащэм дахагъэ нэс, лъагъуныгъэ къабзэ, къару ин бгъэдэлъщ, хьэл-щэн хьэлэмэтхэр иӏэщ. ӏэфӏыгъэ къомым, ди жагъуэ зэрыхъунщи, къыхуахьыр гуӏэщ, нэпсщ, тхьэмыщкӏагъэщ, мыгъуагъэ мыухыжщ. Мы оперэм хэта артистхэм я фащэкӏи, я джэгукӏэкӏи, я уэрэд жыӏэкӏэкӏи яхузэфӏэкӏащ япэм цӏыхубзхэм ятелъа бэлыхьыр зыхыдагъэщӏэн, режиссёрми къигъэлъэгъуэн хузэфӏэкӏащ бгырыс цӏыхубзхэм бэнэныгъэ ин зэрагъэкӏуэкӏар. ӏэщэ къищтэу лейзехьэхэм занщӏэу япэумывыфами, поэмэм къызэрыхэщыжымкӏэ, Мадинэ хуэшэчакъым, игу худэгъэхуакъым кърах залымыгъэр. А зэман хьэлъэм дыхэтым ещхьу дыхишащ Дэбагъуэм, ар утыкум сыт щыгъуи зихъуэжурэ игъуэта теплъэм и закъуэкъым, артистхэр ягукӏи я псэкӏи къыбгъэдэкӏыу оперэр зэрагъэзащӏэщ. Ар дэтхэнэ режиссёрым дежкӏи ехъулӏэныгъэшхуэщ я лэжьыгъэр цӏыхубэм зэхегъэщӏэныр, абы гупсысэ зыгуэрхэр къыхегъэхыныр. Гупсысэ нэхъыщхьэу поэмэм щӏэлъыр зэпхари Мадинэ и образырщ, поэмэм и лӏыхъужьхэу Умар, Дадусэ, Заур, Къасым, Джэрий, Молэ сыми къалэн пыухыкӏахэр ягъэзэщӏащ. Куэд щыгъэт уи тхьэусыхафэр. Сэри. Художественнэ гъэпсыкӏэ хьэлэмэт игъуэтащ Мадинэ оперэм, абы къыщыӏэта ӏуэхур шэщӏащ. Макъамэхэр гъуэзэджэщ, и бзэр нэхущ, къабзэщ, шэрыуэщ, метафорэ, эпитет, зэгъэпщэныгъэ, щӏэщыгъуэ, гъэщӏэгъуэн куэд абы къыщыгъэсэбэпащ. Щоджэнцӏыкӏу Алий и тхыгъэ Налкъутхэр дунейм къызэрытехьэрэ зэманыфӏ дэкӏа щхьэкӏэ, я пщӏэр, я мыхьэнэр, лъэпкъ тхылъеджэхэм хуиӏэ лъагъуныгъэр нэхъ лъагэ хъу фӏэкӏа зыкӏи нэхъ къэлъахъшэкъым. Абыхэм я жьы къабзэм, я бзий нэхум ноби добжьыфӏэ, догъагъэ къэбэрдей литературэр, гъуазджэр. Абы и дэтхэнэ зы ехъулӏэныгъэхэми наӏуэу хыболъагъуэ а усакӏуэ псэемыблэжым и ӏэужь. Езым и зэман дыдэр зыпэмылъэщ усакӏуэм и тхыгъэ хьэлэмэтхэр псэунщ, пэжыгъэр, дахагъэр, лъагъуныгъэр цӏыхухэм яхэлъыху. А гурыщӏэ дахэхэмкӏэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм я псэр гъэнщӏауэ нобэр къыздэсым къокӏуэкӏри, аращ Мадинэ поэмэм гъащӏэшхуэ щӏиӏэр.